Solomzi Ntwenka, imbongi yosiba. Umculo liyeza. Umculo ngummanyanisi wamadoda xa ehlabela emva kokuhlutha kulo mzi ubuthe wanesici, ubone bemana ukusukuma basine, ingapheleli apho kuphela ide iyokuqhagamshela nasemva kocango, ubone ababhinqileyo behlabeka de baphakame nabo baxhentse, ingulowo nalowo edlala ngesihlalo sakhe, balibale nengxakangxakana ebebezithwele emagxeni, kuthi nabebengazani kweso sithuba kufundwane kuqondwane kuphunywe sekuqondene kakuhle. Umculo liyeza. Umculo lichiza, iyeza elinyanga umphefumlo. Uthi nokuba ukhubekile, wakuqala uvula umlomo, uhlabele lona lisenyongweni iculo, uzive uphila ngokuphila de uzibone sewuncuma, uqhuzuke, usitsho esegeza isihleko, utsho ngesihlekokazi ngokungathi uvutyiselwe amagini, nentliziyo uyive seyiqhaqhekile kuloo matyathanga ebeyikindendele, uyive seyidada emafutheni, kuthe ncoso, uxolile nangaphakathi. Umculo liyeza. Umculo liyeza. Uthi kutheni na iimvumi zisoloko zisonwabile rhoqo xa ziseqongeni? Kaloku umculo wadalwa kwangophezulu, yiyo loo nto ufika nasezinkonzweni kusithiwa simdumisa ngokucula, sikwamdumisa nangokufunda izibhalo ezingcwele. Wakufika kwimvumi entyilozo komlonji, ikutsho uchwayite emphefumlweni, uzive usezulwini, uhleli kude kufuphi neengelosi zezulu, kuba ulonwabo oludalwa ngumculo phakathi entliziyweni aluthetheki. Ingesinto yoba uswela amagama okulucacisa, koko maninzi nto nje uxakiwe uza kusebenzisa waphi. Umculo ungadali lonwabo kuphela, koko ukwakuphilisa akukhuthaze. Umculo liyeza, umculo liyeza, umculo liyeza. Solo Mzintwenka, imbongi yosiba. Solo Mzintwenka on YouTube. Solo Mzintwenka, imbongi yosiba. Imbongi yosiba.